Hello ajon kídíng, ako lékoda nolukolopé kumríksudung ngok channel sopé ngo Dibya Doley bí. Silo ako nolukolopé ngo anu informative video ektangko bomabil gídakku. Séko séko Assam Police lo sakori ilídakji, agér geridakji bulu video sém last dopé kala dulangka. Odokké séko séko ngok channel sopé anupé gíaduji bulu channel sém subscribe bilangka, like, comment kori bilangka. Odokké video sém nolu ajon arum lopé díkoi pagdan, nolu share bilangka. Séko séko Assam Police lo sakori ilídakji, agér geridakji, Assam Police lo légangé séko séko kostol duji, dugla duji, poril duji, buluk légapé sé video ara so ngo good news ektangko biyé, nolu video sém last dopé kala dulangka. Ngoluk méngésunam CM sir bí mélo news channel agorlo agom ektangko luka je 10 May araso, 10 May araso, 5000 tangko, total 5000 tangko Assam Police odokké Assam Forest Battalion anupé khulinam, suba anupé khulitung, Assam Forest Battalion émna. Odok légapé total 5000 tangko bulu sakori ém biyé émna mélo news channel agorlo bí audé lusudak. Édé clip dém nolum ngo video dok last do dekhai biyé, nolu video dém katil dulangka. Odokké nolu mépo pénam doyingé nolu practice lai dupé Assam Police légangé. Séko séko agor do Assam Police lo bikaji, dukkaji, kintu ajjona mark lok pamapé duji, nolu médíra duyoka, aru chance lentidungko supak, CM sir bí, ngoluk méngésunam CM sir bí audé news channel agorlo lusudak, aru 5000 tangko post, sakori biyé, 10 May araso, 10 May araso bulu complete nam doyidém luldung. Édémpila nolu méro sumapé, nolu pasol dumapé, nolu ibom til gítoka, dukbom til, dugla dutoka, kosto til dutoka. Odokké dugnam practice nam lédulo nolu poinam démsin ibomna gílangka. Nolu audé kinsoi dupé je dugla pass tak, kintu dugla dukput gelasin nolu written do fail langkula nolu sakori dém pala toma agotké police interview kídí do. Édémpila nolu kinsoi dakbo okodok audé weak dan, okolok audé durbol dan, édém nolu audé kinsoi dak. Édémpila nolu oko okolo nolu durbol dan édém nolu strong motoka. Poinam kídí dém aipé poribomna gítoka. Odokké nolu, no ngolu appíngé séko séko Assam Police lo sakori ilídakji bulu tu ajjoko middle class lok tani, ngosi middle class lok family lok taniyé. Édémpila ngolu kostoru payé, ngolu érang turbopé, ager tursupé, ngolu kostoru gípayé, ngolu dukpayé, ngolu poripayé, rogam rokompé darab gorpayé, ammém kalatu lab kama, midam mé ao mangkém kalatu lab kama, ngolu tu édém kostoru payé. Édémpila nolu sin kostola gítoka, poritil gítoka, adan dokubo sakori nolu sé sinyingkém bosor so 2023 son do sakori sém, sakori ektangko lab émna nolu mésudan gela nolu, tigia ladan gela nolu poribomna gítoka, kostol gítoka, ekdin koma ekdin ko nolu sopol ruyé. Odokké nolu ajjokosin mélo sumapéka, ajjokosin mélo sudanyok mane. Émmí mane, émmí émna mépakpé lage je nolu poinam kídí dém émmí émna mépakpé lage. Odokké agom abirko ngo longkosin longka luka longkok video do supaksin luyé. Ngoluk tani kídí dé kapidang né, dugnam dém berako gurutto biyadak. Hoi, dugnam dém lagidudak, kintu dugnam dém lédulo nolu poinam désin ekiyopé ibompé lagiyé. Édémpila nolu poinam dém sukkobo gurutto bitok, class 7, 6, 8, 9, 10, odok buluk kitab kém langgela, social science ko kitab kém langgela, ongko kitab kém langgela, nolu sukkobo practice la dutok, jodi nolu sakori ko lagidurang mílo, sakori ko ilidurang mílo. Odokké supak ngolu kapolai je ngoluk CM sir bí okkom na lutan news channel agorlo, nolu video sém last dopé skip dém sir ké lunam clip dém kala dutoka. Odokké nolu practice nam dém ibomna gílangka, best of luck, aiyopé dulang, aiyopé kostolang, sa, aiyopé. অসম পুলিচত প্ৰায়, অসম পুলিচ আৰু ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টত 5000 নিযুক্তি আমাৰ কৰিবলগীয়া আছে, যি 10 মে'ৰ ভিতৰত আমি শেষ কৰিব খুজিছোঁ। 10 মে'ত আমি চেষ্টা কৰিছোঁ যাতে আমাৰ 1 লাখ নিযুক্তিৰ কামটো সমাপ্ত হ'ব পাৰে। তাৰ বাবে অসম পুলিচৰ প্ৰয়োজনীয় নিযুক্তিৰ বাকী থকা কামখিনিও আজি আমি ৰিভিউ কৰোঁ।